Yeah, tikambe nkhani okhuza ndi what is that? Camera, I think camera. Okay, pali camera apo. Yeah. Tikambe nkhani okhuza ndi Russia, ndi Ukraine, China, ndi Philippines. Maiko ngati amene wawa kuti chikuchitika njani kumene kuko. And pakadali pano akuluakulu zinthu zikuoneka zoti Russia ikusinja kwambiri Ukraine to the extent point yona kuti Trump wanenanso kuti akuluakulu I think tipangenso release zida tiyambe kuathandizaso Ukraine kuti azimenyaso nkhondo iso paja Russia yanenetsa kuti nawo ifuna ingotengeratu Ukraine yonse madera ikulanda komanso mu kaundula wapezeka kuona kuti Russia ikugwisa ntchito ndithu mabomba kwana 1000 pa tsiku. Imagine 1000 pa tsiku ndipo akuphwasula panopa Ukraine simalonso amene ali abwinobwino yayi koma ndi malo oneka zoti ndi wopsa ndithu ndi wozoni panopa ku Ukraine kwene kwako. By the way, 7 hours ago, Ukraine, I don't know, just irangomva zonena kuti America ifuna itumize zida. To Ukraine. We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard. I think inalimba mtima then inarumiza mabomba ku Kursk kudula kamene kachako kamene Minister of Transport wake waziphakucha moti aphakwa anthu okwana 3 kumene koko and anthu 7 avulala manso aphaso makama agent Russia Ukraine yapangaso ataki chi steamer cha nkhondo cha Russia zimene zapangitsa kuti Russia iluse kwambiri and pakadali pano yatumiza ndithu mabomba ku dziko la Ukraine, mabomba ochuluka kwambiri amene aliyese pano pangoriya kumayi andi panopa kulibe mtendere kwenikweni ku dziko la Ukraine chifukwa Russia yalusa. Trump wanena kuti tatumizira zida zoti iwo azitetezere basi iwo Ukraine azitetezere. Imene ndi issue imodzi chabwino nde tiyeni tiloweko cha ukuku ku dziko la China. China ku tinamva pompano kuti ndege zina zake za ndege zina zake nethukuku zimene zimayenda mu airspace kumabe zinapeza kuti zina kwapulidwa ndi lights ochoka mu China opanga distract osokoneza mapilot nde issue yo inakhala ngati inali yakukula ndithu and pa nthawi imene tili pa like aliyesa akungoyang'ana ukunduku tinakamba kale kuona kuti panopa anthu mayiko akuluakulu ali pa milikiliki yofuna like akusungikana kana yakumphasa akayamba kukwapulana ikhawoduwa nde like China yatenga inanda nyanja zonse komanso zilumba zonse ma island amene anali woti muna for example akuzokhala ogawana ndi maiko anzanga Philippines komanso ndi zina ndiyena. Ndeno funso ndikumati chifukwa chani zimapeza kuti maiko amphamvu ngati mawa amakhala ndi dominance, amafuna kupanga control maiko ena amene ali around just like ku Ukraine ndi Russia. Nkhani imakhale yonena kuti mwina pano mumvesese ena ake ndaona mu comment section kundipanga attack ineyo how do you makondo bugger zigawenga anthu awukira like come on panapa news za ku western news za azungu zimapenta anthu oyipa ndi kumayipitsa anthu abwino nde mukamakhulupirira nthawi zonse news zazimakhala bwino. Okay, ndikupasa an example tikubwera ku Russia ku China tibwera lako tipite kayi ku Ukraine nde ndikuwuzeni why
mwina if I think video comment imene nizabwera pa nthawi imene ndinapanga video yokhuza ndi ku Russia pa nthawi imene makamba zokhuzana ndi oziphayo ndi I think nizaona comment imeneyo ati ayi uyu amakonda kukhala gulu la anthu owukira. Okay, chimene chinachitika chapo chino kuti okay, I want you guys to understand me. Okay, chimene chitika pa chino kuti why okay, ndipasa an example ya inu yeti inuyo mukukhala should be okay, tingopanga za example yomwe ya Russia Ukraine ikufuna join kagulu kazigawenga kaneto ko kamene kawapanga spy maiko anzawo maso ndi kumalowetsa nkhondo ndi Ukraine kajoina kagulu kamene kaka. Ukraine ndi neighbor wa Russia. Ukraine ibweretsa barracks mkati mwakemo mwa dziko la Ukraine ndi barracks imene ikha ya NATO yo imene ngati international organization imene nthawi zambiri izipanga spy ku dziko la Russia sikhala comfortable akulu mubwesa ndani tumenemo sindofuna muzikhala ndani menemo, right? That's it. Ndanamuza kuti akulu inuyo since kuno zili poyambaso dziko linali limodzi Russia ndi Ukraine, ndanauza Ukraine kuno kuti akulu musajoine kamene kuti foko mukajoina anthu awo tikudziwa kati pa nkhondo ya international azipanga spy maife komanso it's easy kuti lowerera kuti panga attack. For example and actually reason ndiyomveka. Example panopa dziko la Iran pamenya na nkhondo ndi Israel chimene apanga ndiyani analowa mu neighboring country neighbor Mossad ajara maopya jamana analowa ku dziko la ndikumapanga mabomba mene uchako mabomba amaponya kutuluka mene momo ena mpaka nakalowa mkati momwemo mu dziko la Iran muja why chifoti around maneba a Iran onse ndiona kuti ndi zidole za ma Americans nde amatheka ngathe kuika mabase tasaka mali mabase Qatar mona mabase 2 hours flight Qatar ndi Iran 2 hours flight muli mabase a America mene mujamo. Why mega mabase a America mabase arana amenewo ino mulibe asilikali ano nkhani yake makhauri it's like akuchelana, you understand, akuchelana ndeno amaita ndi ma threat amene Russia sikufuna kuti pakhale zino bizinezo ndi chimodzi ngati China inatenga madzi osaja nyanja oseja chanchanga inatenga why inatenga China chifukwa kuti achina Philippines waje akulowetsa adani, you understand, muwapanga wale kukhama adani kuti adani muthakubwera nanga munthu ku Asia akagwizana na ku Western uku azungu oti azibwesa zinthu zawo mabarracks chanchani pamene anthuwo tiwone zoti ndi anthu adani. America sifana zabwino China zimene tikudziwa kale zimene zonse ndiyeno China imakhala yosamala kwambiri. That's why China ikufuna itenge, that's why ikwapula Taiwan, you understand amene. That's why ikhanga ifuna ipange dominate ifuna dominance, ifuna ikhanga itenge around zikhala under control, iwo azikhala under their watch malo siwa aziona ndiwo watch foti mukaba inuyo akakusirirane mupeza kuti mukulowetsa adani amene azapange ataki China. Ndiye sauti mina wake pano papo reasoning yanga yamveka kuti why sometimes makhanga ona kuti tikutsutsana ndi news zinazi koma no actually if timango kamba zimene zilipozo like okay pano pa sakudziwa ndani kuti pano pa America simungakhulupirira mimi sakudziwa ndani mimi sakudziwa ndani sakudziwa pano simungakhulupirira America okale sankhondo naye sokupita sokalenga sujibombaso kuthiraso okay, don't worry, how resolve the problems, how come the pacify between two countries, Israel and Iran. Then akafika mena kuchako munthu akubaya kuti uzapanga pacify, akubaya uzapanga mediate kukhanga kukonza kuti zinthu zilongosoke wanyamala mabomba like okonza wanje amene, right? You understand? That's it. And then kanina ndona kuti nontanyawo ali ku America kumene koko kukambirana zina ndi zina kumano akuti deal ya ceasefire
kumene kugaza kuyikuyenda ndithu ngakhale kuti umene kusutu ngakhale kuti nkhondo ili ndithu ili mkatikati Israel I think ikungosangalatsa okay Israel sikuti okay anthu I don't know kuti anthu samumvetsa pati Israel chimene ikufuna itenge malo itenge malo basi anakapanga ataki kujeno kukuchano ku Lebanon aritamva kuti mufuna mulipanga ataki like what tifuna mulipanga ataki ndi apangasa ataki ku Lebanon after bene bajapo ndekuti ukuso akulowa kuchani akulowa ku Yemen kuso Yemen ndi inapanga ataki ndithu inapanga ataki Yemen. Anyway guys nkhani zimenezo thank you so much kumabe still tikubweyaso ndi nkhani zinaso zimene tiziyang'ana kuti zili motani.